Kardom, kadokave Karbi arat akhei atum an aphan semi neli ahin pen kardom pajir-iklo. Kardom. Ilitum akhei adet alam ilitum chethandamlo pulo tangte, aphrang pen semi chethandampiklo. Athema pulo tangte, kopilo pulo tangte, ilitum akhei abangke non pu-an semi kachingthurji kali, paphi thu-ong-onglo. Ilitum akhei bang bang akhei asonsi paphrangdunji ma pu mathabom. Tebon semi non an semi paphrangdun thekthelang. Non an semi aphi nathusi chiribomlang. Atheke pilo ma pulo tangte, ilitum akhei atum semi ajahak atum abangke, kopilo pulo tangte, kachobor-i sitame dopon nangkok. Lapen ke chethandam apar alam lo labangke, ilitum a-council kedo kachari atum semi labangke, mena akhei aphan abangke asabo anke chelangpon chetnang pusi neli ahin pen semi mathaponbomlo. Pi apotlo ma pulo tangte, voreng anghoi abangke methang akhei si, kom se kom, 80-90% an, a-seat an anghoi longnang apot pharo angbong pen tebon semi, kep throkkep ansi longrong tik la anke, akaprek akhei atum si ongnak titi. Mate Arleng atum aphan abangke thomkep phlikep an bak si do, kelong long semi Kengsang aso aphan abangke throkkep throksikep an anghoi pekdet titi. Lasi neli ahin pen abangke choningriji pu abangke lapu henlo je, methang akhei aphan abangke un-an pen abangke voreng anghoi, voreng avarsai abangke chipipon nangji. Det akhei aphan kachinghon lapu pulo tangte, det akhei aphan kachinghon atum anke, methang akhei aphansi chelangpon nang. Tangka maha aphan, langponpedet ra. Tebon semi ilitum penang an atum aphan ke ilitum thekpon longje. Tangka maha aphansi langrong titi. Ilitum akhei aphan chelangledet titi. Laso pen ajoksi ilitum akhei atum abangke ansose aphi-ong paphi-ong tiktiklang. Chingthur thekthedet tiktiklang. Non an sitame ilitum Arleng atum ta kopilo pulo tangte, keplang o-a, voreng avarsai kedo o-a lapen ke kaprek kaprek ahin anatthu semi, keklem hai, kaphere katherak lahai avedet nangji pulo, lapen ke klem hai nangji. Ajat semi, bang kaprek akhei aphan semi, kopuson phere repin therak repin pen emena akhei aphan, kachinghon pen ajok kaphere katherak chevarlap pen, ajat ahin semi ilitum abangke choklem chodam nangpo. Lason thakthaksi bang bang kaprek adet akhei amethang adet aphan kachinghon ason thakthaksi, akachingthur ason thakthaksi, det akhei lapen ke longle, aphan semi kachinghon pen ajoksi, bang kaprek akhei atum abangke akaprek kaprek adim adet along abangke, kedodun long-ongledetlo tebon semi, ilitum adim akhei along abangke Kengsang aso bang kaprek akhei atumsi penang anke, hidi longle lapen ke voreng anghoi lapen akaprek kaprek ason an semi, nangchethidun laplo lapen ke alanglitumsi cherai laplo. Lasi un-an pen neli ahin pen abangke choningri thulo je kethe keding atum semi ilitum Arleng akhei atum ke penang an, kedukdet, keboidet, kesungdet atum penang an do. Lasi lahai aphan abangke chelangpon nangji mate cherappon nangji, pusi neli ahin pen semi choningriponlo. Lapu kali pulo tangte ilitum akhei abangke, paphiponbompo. Lasi emena akhei aphan jongsi kachinghon do, emena akhei aphan jongsi paver ingtungte, emena akhei ta jongsi chingthur nangji pulo tangte, ilitum abang kopilo tangte mena akhei aphan chinghon nangpo, chelang nangpo, cherap cheroi nangpo. methang apok aphan chelangle chot ra anut katin, ana abangphutin methang akhei apok aphan sitame langpo. Methang apok aphan chelang rong ma bang akaprek apok abangke kangchir kelang-ikpo ason abangke padothudet nangpo pusi neli ahin pen sitame chiningri pon thulo. Lapen neli ningthir pen kroilo je nanglitum labangso alamthe arjulongsi nanglitum sitame matha theklo lapen ke buji ponlo pusi neli chini ponlo lapen ke kevangjilang arni sitame klem ponpo pusi ningthe lapen kroilo. La-an vetsi neli lam sitame ington pon kokpo, la karjulong do-an pen sitame ilitum mena akhei aphan kanghon kangjinso pen cherap cheroi thekji aphansi nanglitum do-an arleng kethe kethe keding atum aphan sitame neli ahin pen sitame chiningri pado-iklo, la-an vetsi neli lam ington kokpo lapen bi kokpo, kardom, kurvangthu.